nama bisa kaitan mendengar kabar iblis masuk rumah sakit, tidak bisa. Nah ini, dan seumur hidup iblis ini demikian anak cucunya setan, pekerjaannya la ughwiyannahum ajma'in, hendak merusak kita manusia ini. Tidak ada kecualinya, ajma'in, semuanya anda sekalian. Siapa aja, orang nang rakyatkah, orang pejabatkah, itu selalu iblis bekerja keras untuk menipu perdaya. Seumur hidupnya siang malam kada pernah inya itu ampis menipu kita, baik kita ini pejabat maupun kita ini rakyat biasa, baik murid maupun gurunya, baik nang sugih maupun nang susah, baik nang garing maupun nang sehat, tuha dan anum, laki-laki bini-bini, samunyaan hendak dibawainya ke dalam neraka habis. Dakwahnya iblis itu nyebab dakwah supaya berataan umpat partainya yang akan masuk ke dalam neraka berataan. Inna mayatu izbahu itu ya, kalau ini izbahu itu partai gulungan. Liyakunu min ashabi sa'ir, sama-sama dengan iblis masuk sa'ir, artinya nang menyala-nyala panas neraka itulah. Nah itu ada orang surga yaitu disebut ular tabung, ya juga sawah, ya juga. Ular ini keluar masuk, kadang-kadang ada di surga, kadang-kadang keluar dari surga masuk lagi. Nah ini riwayat asal tarikh. Maka si iblis melihat ular ini keluar masuk, didekatinya si ular ini, karena si ular ini ke surga masuk, keluar bisa. Sewaktu keluar ini di sini dirapatinya oleh si iblis. Larang apalis, tolong aku minta bantu. Nah minta bantu, iblis minta bantu lawan ular. Apa tadi yang perlu saya bantu? Aku hendak melihat-lihat surga. So, aku ini di luar, bilangnya ular, oroeso. Kalau nang kasalnya botan saga, artinya kada bisa. Nah jadi sejarahnya ini orang nang keluar masuk, kesini umpat, disinilah iblis kawa masuk, dan iblis mendekati orang nang sifatnya keluar masuk ini, minta bantu kemari ini untuk mengganggu kepada orang nang di dalam surga. Alah, ini anu asal kisah. Ular macam apa aku membantu ikan? Kada boleh. Ikan banganga, buka mulutmu. Sebentar aja aku asal sudah melihat, sudah aku keluar aja. Timbul maras. Si ular ini maras dua lawan orang hendak melihat benar aja bang. Kada tahu latar belakangnya ini bukan hanya melihat dia aja, tapi ada lagi tujuan nang aslinya ini.
iblis masuk dalam mulutnya, di kantuknya, di ular montongnya. Malaikat yang menjaga surga tak ada melihat, pada melihat. Tatkala sampai dalam surga, iblis umpet di muntung ular, digeritikinya butuh rakungan. Butuh tuh kalau sudah digeritiki, pada tahu lagi ya, muak. Lalu tak buka muntungnya ular, digeritikinya. Butuh rakungan itu digeritikinya. Terbuka ya, lalu keluar iblis dari muntung ular, lalu menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa. Kada-duanya lalu digoda. Ikam makan buah ini, apabila ikam makan buah ini, ikam kada bisa lagi keluar dari surga, kekal dalam sini. Nah, dengan rayuan dan serius tendernya ini, takdir berlaku, Nabi Adam Siti Hawa mau memakan itu. Ular bagaimana? Diberi hukuman oleh Allah Ta'ala. Batis tangannya dipotong. Sampai sekarang tidak ada ular dan kadung yang babatis ke tangan. Kalau dulunya memang babatis ke tangan. Nah itu, ditataki batis tangannya, disiksa. Lawan kada lagi boleh masuk surga ular. Nah yang lalu di hutan-hutan apa? Nah itu. Karena orang bakas nyaman, sekarang sakit, gawiannya kan lain pada menyakiti orang aja. Siapa-apa kan ada nang siap katuk ular ya. Apa-apa ada orang mati di situ di dekat sawah aja. Nah itu kan riwayatnya. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Dua-duanya pada menyepi, kesepian kedua-duanya. Malah ada yang mengatakan telanjang dua-duanya. Artinya susah banget. Inilah tujuan orang nang kiri, supaya orang nang di dalam kaya raya supaya menjadi miskin dan fakir. Sedangkan Rasulullah bersabda, kadal faqru ayyakuna kufran. Ada yang mengartikan kesusahan itu satu sebab daripada orang menjadi kafir. Diambil oleh Ahlussunnah wal Jamaah, wajib berusaha ikhtiar supaya jangan sifatnya susah dan wa innana lil abdi kasbun kullifa. Bihi walakin lam yu'athir riba. Ini cuma kita mematahkan, artinya menyatakan sejarahnya. Lalu tatkala itu iblis sudah jadi guru, mengajar 80.000 tahun. Pada gampang ikan 80.000 tahun mengajar. Ya kayak ibarat kitab itu mahir banget sudah. Muridnya siapa? Malaikat muridnya. Kada ada gampangan.
80.000 tahun. Kadang sanggupnya belajar kecuali iblis. Ya kanu termasuk guru Tuha. Aktif lagi. Aktif. Selain dari itu, iblis ini menjadi hatib. Kenapa jangan hatib? Kan ada Bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalau, ya kalau. Nah, menjadi hatib karena kalau disamai ingin 80.000 tahun juga. Siapa yang mandang hari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara diberi pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah. Ulang ini kasih iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya anum, iblis tutup. Paham? Nah, cuma Nabi Adam diberi pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari. Ya marah ilmu laduni. Pahamkah? Wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang berdahulu tadi termasuk iblis. Usjudu li Adam. Unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa merendah diri. Jangan sombong, merendah diri. Itu suruhan Allah. Atau secara ringkasnya, ini adalah fikih. Nah, amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini pelaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang menimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi. Aba wastakbar. Apa penyebabnya? Nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau berfikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin. Wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya juga lain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu, ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asih. Artinya janji nang mubrom, bukan nang mu'allaq. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada mu'allaq. Kalau nang mu'allaq ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang mu'allaq ini. Nah, apa perbedaan antara mu'allaq dengan mubram? Kalau nang mu'allaq ini, ya Allah ma yasha wa yuthbit, bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Disinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang mu'allaq itu tadi.
Jadi hati-hati orang nang kasar kada sampai melihat kepada nang membrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang mu'allak, nang bisa berubah. Orang kafir bisa obat Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tersepak amas. Kan batu sekalinya amas. Nah, menyinggol gunung sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh Trisakti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubrom, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Hendak tadi mubrom itu nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kalau bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubrom sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'urah, memang tulisannya di mubrom itu mati kafir, walaupun ismul a'zam sudah dapat. Tahulah ismul a'zam, apabila yang berdoa memakainya itu pantar lombok rawit, artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya apabila dia minta lawan Tuhan jadikan emas, langsung jadi emas murni karena diberi ismul a'zam. Orang yang hilang beberapa inya baca doa supaya boleh mencungkung datang ismul a'zam. Istana Siti Bilqis ya angkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada babak-babakan bingung Bilqis. Hakadha arsyuk. Nangka ini kah artinya istana ikan? Qalat ka'annahu huwa ma'irid. Apang dipadakan iya asa kada masuk akal. Dipadakan lain dia iya. Pinanya pina iya. Padahal iya juga. Siapa yang membaca doa? Asif bin Barkhiyah. Nabinya Nabi Sulaiman waktu itu. Dan Nabi Sulaiman siapa yang bisa mengangkatkan mahligenya kemari? Kita demonstrasi. Nah, supaya inya ini mau Islam, tujuan itu aja. Supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan. Jawabnya Ifrit. Qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun. Amin. Ujar Ifrit, nanti ulun mengangkatnya. Jangka waktunya mulai pian duduk di kantor sama baluman lagi pian meninggalkan kantor sudah ada kena di sini. Ya kalau orang bergawe di kantor jam 8 sampai jam 2, baluman jam 2 sudah ada. Ya kalau orang mengajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12, istirahat jam 10 sampai setengah 11. Iya kan? Minta kalau hari Minggu kan barang aja itu ya kalau kadang minta apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya saruan. Apabila hari Arba pukul 9 hanya tulakan gurunya saruan jual di hari Arba. Jadi ampun anaknya kan apanya? Kalau sekolahnya lagi pukul 9, hari ini pukul 9 gurunya belum datang juga.
kasihan arwah Tuan Guru Kashful Anwar, kasihan. Bahari sidin teh mulai pukul 7 tuna babuat di jokong di kayu akan urangna, sebab sidin itu kada bisa bahasa keda. Lamun kada bisa bahasa keda guna apa bisa sepeda? Mbak datang ke sekolah kuliling kelas itu, di mana gurunya yang belum datang sidin dia belum belajar ya kan. Datang gurunya silahkan gurunya kalahin pulang jalan. Minta mudir, ngarannya mudir itu nang kuliling poskesmas kuliling, motornya aja mana kuliling mon poskesmasnya coba kuliling bah daur bangar batunjul. Jadi bahari itu sampai kepada Guru Saman Mulia jam 8 malajari, istirahat jam 10 setengah 11 mulai istirahat, cuma yang zuhur mulai pulang. Pokoknya kitab kada boleh kada tuntung. Berusaha mantap. Lawan mengajar itu anyak pulang. Lawan malam tengah malam pulang menangis mendoakan mudahan muridku diberi Tuhan paham. Babukti doa tengah malamnya tak kuning nang ada guru-guru nih nang jadi kawang baca kitab kuning kitab gundul nih berkat siapa melajari munahunya bahari Guru Saman. Tak kuning aja ada Tuan Guru Haji Abu Jirin sudah hilang semuanya, namanya sorotnya belagunya hilang sudah. Setahun tak boleh yang Guru Saman kawam ajar segala macam kitab baru setelah tak boleh. Ada Haji Asman minta juga berapa tahun tertinggalkan kita pernah baca lagi setahun tak boleh Guru Saman kawam pulang. Kenapa? Ikhlas orangnya ikhlas. Kenapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ikam sidin itu nang isi parut sidin itu kopi susu itu aja isinya parut sidin, tapi susunya banyak jadi kuat karena pendidikan sidin lagi halus di Makkah. Jadi susu itu pang sudah patuh susu kita nih sudah patuh nasi bak bikin ini susu bocoran ngalih membuang batu di palastar lamunnya besar mun batunya halus terus aja buang ngalih membuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu tradisi itu terasi acan lah. Artinya maksudku kalau kita mengajar di sekolahan perhatikanlah waktu. Ini akibatnya efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam. Berarti kita merugikan agama. Amun hendak sorong waktu mengajar, jadilah dilanggar aja mengajar di rumah aja sekehendak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya. Jam 8 sampai jam 12 ya kalau istirahat setengah jam 10 setengah 11 bersungguh-sungguh pulang melajari. Waktu dulu kan guru-guruan itu nang dibicarakan masalah ada guru ini bertakon nih apa pahamannya nah barisnya sesama guru
di majelis suyuh bahari. Aku bisa pernah menemui itu menjualkan banyu, membagi banyu itu nah. Mulai di warung Susaleh itu yang dibicarakan. Lamunnya zaman berubah, di majelis suyuh ada TV, ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya, amirnya, apalagi Mekteson main, udah, pondokan gereja. Sebab duit ini sudah banyak pak, duit banyak, bangunannya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana layatwa arwa'ahu istaghna. Ada lagi pembicaraan masalah agama, ada lagi sih. Macam apa roh orang mengkelat-kelat anak datang ada kawan. Lalu timbul nang tamat-tamat itu kada bababa. Nah ini kita kadang-kadang kada sampai ke sini memikirkan. Dan keikhlasan itu penting, sebab ini adalah menimbulkan segala macam keberkatan. Jadi guru samantari kembali ke kopi susu. Susunya sidin sorong nukar di pasar. Kopinya sidin sorong nukar di pasar. Nang menutupakan umatku. Diunjuk susunya ini lawan si kopinya, lawan gulanya sini nukar seorang gula di pasar. Diunjuk langsung saya nalih. Unda meminta lawan nyawa banyu hangatnya aja. Menjam sendok cangkir dan piring hanusnya itu aja. Minta tolong lawan nyawa ulahkan kopinya. Karena ada ajakan anak-anak mengambilkan. Tapi susunya banyak supaya berparutnya berisi. Ya nangsirin sampai mati itu kada sampai sekilo lagi daging di awak, tulang aja. Sekalinya nyaman, sekalinya nang maangkat ini si kunggin kau angkat mesin meninggalkan lalu apa sin sujud meninggal si kunggin mangkat kau aja hampul. Tekanang rahatan nang 120 kilo ini sidina. Iya kan mangkat berduaannya, iya nang berpikir bak diungusnya gugur. Kenapa bapak ulun jadi gugur? Tiwas pada berpingkot. Urang mati kalinya kau berpingkot. Urang la haula wala quwata illa billah. Ada kawa. Sampai orang-orang sufi itu malu mati itu lawan membawa daging sekilo. Kalau ada daging awaknya sekilo, inya sultan menghadap Tuhan. Adab telah sudah kayak itu juga ilmunya, kayak itu juga gawinya. Itu aja ya, datang minum kopi dulu, ngajar saja. Istirahat kopi pulang banget. Jual sembahyang kopi pulang, susunya banyak. Boleh ke rumah mutalaah pulang. Kalau negara pulang sembahyang ke jemaah ngajar pulang jadi dilanggar sampai per maghrib. Boleh ke rumah mandi tulak pulang. Kalau negara imami maghrib tuntung semua maghrib tuntung bawirid yang biasa 6 rakaat sembahyang. Barang siapa sembahyang 6 rakaat sesudah maghrib maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjakan setahunan yang kayak ini berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarokah. Hitungannya sedikit tapi isinya padat.
6 rakaat limbah maghrib. Jangan bakandar dunia. Untung wirid maghrib langsung 2 rakaat ba'diyah kalau hanya taubat 2 rakaat, hanya hajat 2 rakaat, 6 kalau jadinya. Nah, adalna lahu ibadatas nai asyara sanatan. Ini termasuk nang wasiat Syekh Saman Madani. Nang 6 rakaat ini termasuk wasiat sidin. 6 rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib itu, kekotoran itu 2, ada di luar, ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam. Dendam itu dari emosi. Emosi itu daripada iblis. Iblis daripada api. Jadi orang yang ada sifat emosi, nah lamunnya dibawa sampai mati, kada hilang sifatnya itu sampai mati, kada hilang si emosi itu, sudah masuk neraka jadinya sudah. Ditambah lagi pulang tadi karena sudah lawas jadi buruk, lawas jadi hatib, timbul ujub lawang sombong. Nah, itu sudah wakana minal kafirin. Itu tanda yang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan yang azali yang membron, orang itu bakalnya kafir matinya walau mengajar seumur hidup, ya lah. Jadi hatib seumur 80.000 tahun, tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir. Tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih, sujud disuruh, kada mengerja suruh, nah ya fikihnya kada berfikih. Nah, supaya ikan tahu nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila tasawuf saja kada berfikih, kafir zindik. Ya supaya ikan tahu dasar kafir juga wakannya kafirin, Bang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, qiyas dan ijma gitu orang. Jadi kita ini kada usah lagi mencari mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, qiyasnya kayak apa, ijmanya siapa apa yang dah kumpul. Perlu lagi sudah apabila ada tulisannya di kitab maka itu sudah, kita jangan mencari lagi, sudah kita terima aja. Iya Pak. Arti Islam itu kan tunduk, iya kalau artinya tunduk itu kan kada ada iktiraf. Apabila sudah begini, iya sudah siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam apabila subuh diangkat Tuhan, sudah jamnya memang jam 5 itu, nang nyamanannya guring, jangan sangka bahaya tadi alih aja jam pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah kayak itu hukum itu syariat namanya syariat Islam. Ada yang mengadakan syariat iya Islam iya syariat, ibadahnya ya bayarnya. Ada yang mengadakan syariat itu syariat juga Islam juga. Nah, lalu ibadahnya syara'il Islam, ibadahnya bermakna lam syariat ya kalau bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wasar'an, kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala rusuli ibahatun, sesuatu pekerjaan atau ya kan pekerjaan ya kan,
tawaqafah yang tergantung ala husulihi di atas adanya sesuatu itu ibahatun nang tergantung tadi ibahatun, maknanya ibahatun fi'lul wajib. Nah, mengerjakan wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Apabila kedada gantungannya tadi, maka si yang wajib ini gugur. Pahamlah? Artinya kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab yang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah, itu arti toharah pada syariat. Misalnya nang wajib itu sembahyang, tawaf wajib, ya kan? Tawaf rukunnya. Nah, itu kan wajib orang tawaf dan sembahyang baca khutbah di dalam wudu. Ya kan? Nah, si wudu ini apabila kedada, maka hatib itu kada boleh baca khutbah. Ya kan? Tawaf batal, tawafnya, sembahyang batal. Sebab udunya kan ada, berarti udu itu toharah kemarinnya. Tawaf apa? Tergantunglah itu siapa tawaf atas adanya si udu. Maka udu itu namanya toharah, yaitu tawaf apa tergantung ala husulihi atas adanya sesuatu itu. Nah, karena tergantung ibahatun fi'lul wajib. Misal kalau ghuslatil ula seperti basuhan pertama. Nah, basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya. Ya kan? Ya kan? Nah, jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini sah wudunya. Ya kan? Nah, au sawabun akab kepada ibahatun, atau terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun nang semata-mata. Artinya apabila kadada sesuatu ini pahala hilang, ya kan? Nah, mana misalnya kalau ghuslatis saniyah wassalisati, seperti wudu basuhan nang kedua dan nang ketiga, hukumnya sunat. Apabila kita membasuh 2 kali, 3 kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan yang 2 dan 3 ini. Apabila kita kadang hendak berwudu 3 kali, hendak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah, itu arti toharah tadi. Ya, apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawan yang terus dengan itu kada kawan. Ya, mati fikih lah kita. Oleh sebab itu wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf, itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh fikih. Nang dahulu itu tadi istilah orang bahari katana. Lamunnya fikihnya melimbuhi tasawufnya, melimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang mengenjo, itunya kada ingat lagi. Siapa berfikih kada bertasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa nih karena ramian fikih ketutup tauhid dan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rami banyak tasawuf dan tauhid, fikih kada ketujuh, itu kafir lah, penjindi. Saya kira tahqiq selama dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat yang sudah memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al, itu kedudukan kita di situ sudah.
Nang wahdiyatus sifat wal asma itu urang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid ini di apa aja, mun guru-guruan hanya di sifat di asma, mun nabi hanya di zat. Ini orang tampung biasa baca kitab kuning kada tahu lalu jat jua sampai berzikir dikirnya jat. Nah di sini nih aku berbicara ini lalu tersinggung aja tak ada bubuhan nang kayak itu tersinggung tak nang tersinggung ini lalu marah aja nya banyak marah lo berpikir mati ini kalau kau jalan halus jalan gana kalau kau jalan halus ya sudah ada no. Biasa aja mati itu biasa aja pokoknya asal dosa habis matinya husnul khotimah. Mati itu biasa aja pembelanya husnul khotimah dosa habis kada sakit mati itu biar tak kelopok tapi kelopok kesenangan ada orang mati syahid ya kelopok kepadihan ya ada paham nyawa kelopok kesenangan ada kalau orang kenyamanan tak bah kata lagi bagag kenyamanan. Kenyamanan tahulah kalinya kesakitan apa ini ada yang hendak disampaikan pulang pesan daripada yang di Madinah supaya kita ini kan mengarahnya thalabatul ilmi, kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya ya Allah. Nah itu jadi supaya kita ini selamat hendak disampaikan ini walaupun kada ada hadis rawinya ya kan ya kita sudah percaya aja ada nang hadis pakai rawi ada nang langsung lah nah nang ada di diri kita ini pertama zat kita, kedua af'al kita, ketiga ngaran kita, keempat sifat kita. Nang ada di kayak kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nak disampaikan supaya jangan sampai kita bingung apalagi kita itu sasar. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasar sudah tahu. Pahamlah. Lamun zat kita ini ambayang zat Tuhan, Tuhan ambayang sama lawan wayang. Nah, agak sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, ini nang cocok sama sekali sudah ini perkataan yang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalau di Singaran masing-masing ngaran udhari senyum dulu udhari. Nah itu senyum di kulung. Nah itu ngarannya senyum bibir seksi lain. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Itu Pak Hudari ngaran. Nah Hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran Hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan. Ambayang lah nya ada di kitabnya bayang-bayang zat kita bayang-bayang zat Allah, ngaran kita bayang-bayang nama Allah.
Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu bahan bayangnya apa kita itu mengaji lawan orang yang kada ahlinya juga kawan nyambung deh. Asal kitabnya ada kan? Berkat aja yang ada kita ini, jad kita berkat Allah, ngarang kita berkat ngarang Allah. Sifat kita kan ya melihat, mendengar, hidup, berpandar, berilmu, bakhandat, ya kalau iradat, ya kalau baca pulang tawa angkat-angkat, itu semuanya nang kayak kita ini berkatnya nang kayak Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Kalau ilmu Tuhan dituntut diambil, merampas ke Tuhan. Ini yang sangat penting sama sekali, supaya jangan sampai kita itu apa sesat. Berkat aja ada kayak kita ini, berkat aja, berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan, sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, apa kita berkat apalnya Tuhan. Pahamkah? Nah, jadi sudah 4 berkat ada di kayak kita sini, apalagi terlaluan dia lamun durhaka lawan memberi berkat itu kata laluan. Kemana anak utak? Artinya apa? Orangnya mukallaf. Medai lamun kada sedihan hati senang terus. Lamun sudah yakin benar berkat itu sehari-sehari bertambah. Nang nyata sehari itu nang sehari itu umur kalau bertambah kan seharinya. Artinya berkat bertambah tak? Ya Allah, kenapa jadi bersakit hati? Esok harinya bersakit, belum bertambah sakit. Iya, jadi gue semen, penyakit lain kan penyakitnya ungu aja sih. Nah, jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah, kalau injaman Tuhan injami, berarti Tuhan kalau bisa lagi kayak sepeda tadi injamakan kayak Habib sudah aku kan udah lagi sepeda itu di aku hilang pas tahu kemarinnya itu kata-kata Arya. Hati-hati juga matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lonang ahlinya. Ya, nah orang takui sifat Tuhan, takui zatnya, takui afalnya, takui ngarannya, iya tak? Nang undalin apa ada jalan si Tuhan itu 99, undalin cuma nak mengganapinya, mengganapi nang ke 100. Itu artinya nang rahasia seperti ini, undah tak? Nah, lalu Tuhan berat, beteran Tuhan. Tuhan lu memburit, kalau berbulu ulang murid Tuhan. Lalu mustahil, mukhalafahnya itu dimangkal kisahnya. Kamu tahu apa samunyaan sifat 20 itu nang tapakai banar siang malam tapakai terus kada pernah kita itu apa terpisah wahdaniyah. Dari adanya wahdaniyah di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah itu. Jadi kalau orang itu yakin wahdaniyat tapi inya kada mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah, kayak apalagi harus diulahkan alat dasar kita bersuci, ilmunya diulahkan, ya kalau cara-caranya, ya kalau nang menyuciakan bukan banyu itu, bukan tanah itu, si nang menyuciakan, minta, si menyuciakan, nang disuciakan ini.
ada nang kotor, ada nang suci juga ditambah suci. Ditambah suci, apa salahnya? Sudah haram ditambah lagi haram, 2 kali haram. Kalau kan orang yang sudah suci kada perlu bersuci lagi. Nah, ya tak, karena ada tombaknya menyepanjang umur Tuhan mentakdirkan kena pas, itu kena ada spesial babnya itu. Aneh itu kan nih Bapak Bol nih, karangan itu kata-katanya itu aneh, kalimatnya itu aneh. Murid siapa dulu dong? Bukan ada nih. Ontanya Rasulullah nang Ma'asih kan sudah dikatakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi, tunggangan Nabi. Nah itu Ma'asih pulang setunggangannya, ontanya Ma'asih hanya di sini jangan menunggang tinggi, ke sini tinggi. Nah, ini perlu kita jalan terus dengan berguringan tinggi, makan jangan gancang dulu sebenarnya, ini perlu tinggi. Nah ini perlu orang kita tolong di laut, kita berangkatkan ke laut, ayo sudah. Nah yang ada bahan ada di situ, itu ada di situ, ada di situ, tak iya tak. Kalau ini menunggang nih membawa kasih sepanari yang dibawa rahmatannya lil alamin, bukan lil kulawarga khusus, tidak lil alamin. Habis jamadaknya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya adalah. Cuma maklumlah orang ini ada nang akalnya itu begini kada sampai berpikir, sampai rahmat Tuhan ini diusirnya dari tanah, tumpah darahnya. Sampai dihendak dibantu oleh malaikat supaya ketulahan orangnya, supaya ketulahan ini supaya orang ketulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat jibana mun pian meidini ulun angkat bunuh bukune ulun hampas dan bubuan hujan supaya hancur habis rana. Ya sudah. Nah, ujar Nabi, aku mengharapkan kalau ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya ini mati, kayaknya mati, kan ada harapan lagi anak cucunya itu kena habis ya sudah. Mun sudah inya nih kada, kalau anaknya kada, kalau cucu kada, kalau kena buyar. Coba lihat, artinya memandang pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukkan sedin itu orang yang tidak ada putus asa sama sekali, menunjukkan harapan sedin dan baik sangka sedin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kantang. Kalau gampang menyakanta itu nyaman kalau daripada nang anak enjer neta. Sahabat kantang ya. Sinta mungkat ya kita. Ikrimah bin Abu Jahal. Pas kalau tadi nang anak yang dagang ni abdi, aku mengharap aku jatuhan anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik, jadinya baik. Munnya menyangka yang kada baik, jadi kada baik juga. Amunnya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu juga. Pokoknya anak indah doni abdi, faliyadun nabi masya'a, bebas.
Coba ini lah pada gampangan. Lamun kita adalah badan apa Tuhan, lalu udo banyu itu dari Tuhan kalau, ya kalau. Nah, nang menggarakakan kita ini siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang memberasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya juga. Ya Allah, nang lain ada lah. Hah? Ada. Nah ini nang jatuh tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semuanya itu kan ya usaha ikhtiar aja ya kalau. Itu orang semuanya sudah jabal kolam, tulisan orang sudah habis tintanya, ya kan? Itu tintanya habis sudah. Kalau lagi hendak menambahi, mengurangi tulisan itu sudah tetap sampai itu sudah gitu orang. Oke, maka lagi Tuhan ya diulahnya, dibarasihinya ulang, ya kan? Lapar disuapinya, mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya, sebab nang manganyangakan itu kan dengan nasi itu pak, izin juga dari diulahkan Tuhan obatnya, nang menyembuhkan si jin juga, bahwa yaskin haus pulang ya kalau sidin mulakan banyu ya kalau nang menggarakakan tangan kita menginum itu menggarakakan nebutu lakukan di menago Tuhan juga wa yaskin Tuhan wa yaskini ya kalau nang tahu pulang nah ini panas jangan diminum, ini dingin benar kurang nyaman, nang ini ladar itu nang enak. Nah siapa yang memberi ilham nenek memberi ilham ini siapa? Si jin itu alladzi wa yahdini apa wa yahdini Allah wa yahdini. Nah khalaqani alladzi khalaqani fa huwa yahdin walladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Apalagi sampai suruhan Tuhan kalau digawe umat durhakanya kita beruntung betul durhakanya kita sampai kita memang pada berdaya upaya lagi mati innalillahi wa inna cagat mata ya Allah Tuhan darahkan hamba yang lainnya menurunkan mata kita lon minyak sedikit ya Allah ya Allah ya tidak kalau saya minta menyepaknya kan tutup mata pulang muntung tolong digarakakan Tuhan orang lain memasang surban karena dikatakan sini jadi kata tengah muntung kada malum lah orang anak mati itu untuk itu serang bersaudara suruh mandi kalau orang lain aja sih saudaranya takutnya baru melapar nah diikat ke sini lalu rapat ininya udah gampang ya kalau dibarasihi pulang dulu ya kalau sebelum mandi dibarasihi dulu ubur-duburnya ya kalau siapa saja di antara keluarga anak-anaknya anak anta ya kalau jangan langsung loncangan pulang nah belapik tangannya loncain dilajari pula agama jangan gancang menggancang sakit ini sudah mati sakit belajar terubuk betulan
Nah, dengan lembut minta Allah, tapi ini pemandian tahu berataan tuh. Pemandian. Dalam hadis dia menyebutkan kalau orang memandi orang mati itu rohnya itu dihiganya jantuna. Pemandian. Aku bakas kapadihan bener roh tadi dicabut. Jangan gancang mengusut sawakku. Bekasan mintanya. Ada dalam hadis kayak bekasan rohnya itu. Hadis nomadakan kita dengar tapi hadis kita wajib percaya. Padih bener keluar kita menang memandiin ini tangannya gasang-gasang. Mbak kasihan si mayat. Balik-baliknya sudah aja. Nah, tinggal balik ke namanya mana mati juga ya. Dengan lamah limambut. Nah, begamat menunjukkan Tuhan itu memang Latif Rahim. Sampai ke mati ya kalau diberasi, mas sudah berasi bujur-bujur ya kalau hanya diudui. Itu nampak banget sudah bahwa orang mati ini kada kau wudhu Solomonan kan kau mandi Solomonan. Nang tadi lagi dalam mati, udah kau Solomonan mandi. Artinya Tuhan kada bergawe lagi. Min itu artinya orang mandi Solomonan aja ada Tuhan lagi namanya ngubah itu artinya. Nah iya marahnya itu pikirnya menutupi tauhidnya. Tuhan mandi Solomonan lalu injak ada mandi lagi. Nah iya ini tek pelong keleker pecah. Iya tak? Aku bicara naka ini ada naka itu simpanan kah bakas belajar lain datu bahari tak membari-bari orang banyak tawar macam-macam tak cucupakan dah bacaannya tawarnya turun hadis dalam Quran. Jangan kalau cucuk dalam Quran hadis ya Allah namun lepas dari Quran hadis ngarangnya itu tawar jahiliyah. Itu yang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang Anna waladat Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud biqudratil malakil mahmud. Ini pakai banyak so memilih itu insyaallah beranaknya mulus saja. Ada aja yang di hadis ini pada sang kalang sang kaling kampurung bulu-bulu jangan kalang jangan capaling 7 lurung nang hibak bulu. Hadis ada aja dari lamun dak membari banyak tawar nang ada hadisnya ada Qurannya jangan nang lagu nang kaitu nang betatahayulan mereka dak baca tambahan yang kedua ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu kasihan aja kita nih. Memang orang bungul ini kan mudah dibunguli orang. Medal asal air mata terpaju. Nah, sunat ulang 2 kali 3 kali banyunya disiapkan Tuhan supaya pahala nang tadi wajib pembasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya pahala. Ngapa garang pahala itu jarna? Minta aja sudah gajian. Jadi sudah kalau gajiannya paham benar gajiannya itu paham benar. Jadi namun bodoh sekali aja. Nah ya sudah. Kalau dapat gajian orang itu sekali aja bodoh, orang 3 kali basah ya kalau basuhan kedua ketiga itu gajiannya. Yang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi jawian wal udu ilmu jaddadi. Nah itu udu nang ditajdid. Artinya orang ini kada batal udunya, tapi inya berudu ulang niatnya saja aku berudu tajdid itu niatnya.
Sholatnya kada batal. Pahamlah. Nah, bajan kenapa pulang? Jadi ada udu tajdid. Nah, itu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus kada? Nah ya. Ya orang bahari kah? Mana bodoh, beliau kada batal. Mana bodoh, ini kada batal kah? Orang bahari kah itu? Mentakana kita nang bungol ini wudu sekali aja, anak bakantut ditahani, beran ditahani daripada kolornya bodoh. Pabisannya pas sujud pertama jadi imam bakantut sujud itu makmumnya sujud dia ada melihat pak imam buka ada gak? Jadi nabat kundukan aja makmum lawas banget ada Tuhan lagi yang di belakangnya mangkat ya imam hilang sekalinya banyak hilang imamnya nang di muka ini mangkat dua gak ke kepala ini kejadian kada kisah nang di belakang mangkat kepala imamnya dia dalam jamban lawang jambannya terbuka. Jadi hujan yang lain tutup lawangnya berbatal berkah. Napa maksud gua berucapnya ini? Apabila kita ada imam-imaman sembahyang, nang di belakang imam ini alim orangnya. Sudah kalau aku sampaikan. Sewaktu-waktu imam batal kita ada tahu. Iya tak batal imam. Ini apa kita ajar yang belakang. Ulun tak ketakulan berwasa lamun imam batal nang di belakang imam ta nang wajib maju nang di tanah itu kah nang di belakang jadi nang di tanah itu lawas lagi anunya hanya gilirannya nang di belakang pertama ini dulu pahamlah. Nah itu menyabada duaan aja situ imam sini imam situ makmum ya Allah jauh kalau nah inya nang cara mengganti ininya nah iya nang lalu ada urusan tak harus jangan ada nang menghalat antara inya dan imam supaya nyaman mendatangi itu pemah lamun nang di sini sudah sesat nenek ada aja nih itu kalau jadi urusan lagi nang jauh itu ada yang jauh itu kan meruncak kamari terabang lahnya atau bujang jalan londa ayo aja batal dah caranya kita nang jauh itu dulu nang jauh banget di situ nah si ujung si imamnya di sini kejauhan udah batal dia imam tapakkan jauh nang di jalan itu nah kepala panas tak dulu lawan pintu berjalan apa dibuka-buka batal oke jadi harus nang di belakang imam ini alim di bidang istikhlaful imam nang ada kejadian tadi oleh bangkat sirin di jamban tutup tawangnya aja bismillah ta'ala. Nah imam berarti sujud lalu ini gantinya di belakang macam apa sujud bahasa apa bangun tak beri apa nah, itu kan ada aturannya kak mendapat tahu juga aja yang di belakang mendapat tahu juga nah ya terus bayangnya kayak begitu matinya ujar Nabi liya-liyani dawul ukur pertama itu orangnya yang pintar-pintar beratan di bidang sembahyang sebab kalau ini kawai gimana masalah istikhlaful imam itu habis lagi wal gusril masnuna ini
wal ghuslil masnun. Nah ini. Nah masalah wudu ini tadi, apabila kita berwudu disuruh ulang sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Jangkanya sebelum banyak wudu tadi belum kering kita. Ini sudah kering nanti waktunya kita. Ini belum kering masih aja lagi ada waktunya kita. Paham kan? Yang bagus tuh situ sini kan berwudu langsung sunat wudu 2 rakaat. Kuliah kalau Allah ayatnya barangnya. Mbah Tontong itu hanya baca salawat, Mbah baca salawat hanya berdoa, maka doanya kada ditolak. Minta. La yasihu wa la yahillu raf'ul hadasil asghari wa huwa ma aujabal wudu'a wal akbari wa huwa ma aujabal ghusla wala inratul najisi al mukhaffafi wa huwa qaulus sabiil ati dzikru wal muqallati wa huwa najasatu nahwil qalbi wal mutawassiti wa huwa ma adahu min sa'il janajati al-tiyati wala fi'lu taharati salisin wala taharatun masnunatun illa bima ulima auzunna qawnuhu ma'an mutlaqan wa huwa ma yusamma ma'an min ghairi qaidin lazimin bin nisbati lil alimi bihadihi. Kada sah dan kada boleh, mana kada sah mana berdosa ya Allah Ta'ala. Nah mengangkat hadas baik hadas kecil yaitu nang menyuruh berwudu, dan hadas besar yaitu nang menyuruh mandi, dan hadas roh malahan berdosa, menghilangkan najis baik najisnya nang mukhaffaf enteng yaitu kami kananak laki-laki nang belum bisa memakan kecuali susu umanya al-ati dzikruhu karena ada masalahnya. Wal mughalladi atau najis mughallad ya kan, wa najasatu nahwil qalbi misalnya seperti najis anjing. Wal mutawassiti dan seperti pula najis nang antara mukhaffaf dan mughallad yaitu ngarannya mutawassit, wa huwa ma'adahuma lain daripada nang mukhaffaf dan mughallad ngarannya mutawassit min sa'il najasat al-atiyati karena ada pembicaraannya. Wala dan kadasroh malahan berdosa fi'lu tuharati salisin, artinya memperbuat bersucinya orang nang salis. Salis itu nang terus-terusan, ada nang terus-terusan bakami ngarannya salisil baul, ada nang terus-terusan keluar darah ngarannya salisil dam, ada nang terus-terusan keluar tahi ngarannya salisil tahi. Ayo pikir kayak gitu kan, pikir rame pikir ini, cuma jangan sampai nih tertutup 13 tahun nih, jangan sampai dilimbuinya oleh wala taharatun masnunatun dan kada sah bahkan kada boleh mengerjakan kesucian yang sunat illa kecuali baru sah dan baru boleh bima ulima dengan sesuatu yang sudah kita yakini auzunna atau 60% di dalam perkiraan. Zunna itu lebih separuh ya, ke 100 bagi 2 50 lebih, kalau 50% itu namanya zon ya kan. Nah, itu kaunuhu ma'an mutlaqan, kita yakin atau kita memperkirakan bahwa banyu ini mutlak. Baru pekerjaan yang dulu itu tadi, wudunya, mandinya, membuangi najisnya, ya kan? Atau mandi sunnah, atau istinja, baru sah, baru halal. Kalau yang dipakaikan ini banyaknya banyu mutlak. Nah, urusan banyu dulu nih. Kamu lihat aja karena urusan banyu di sini, nah kalau najas namanya persis apa yang di dalam kalangan Datuk Lampayan Sabdal Mutadad. Sidin banyak mengambil di kitab sini.
di Malayuakan. Sebab guru sidin Sulaiman Madani ini, Muhammad Sulaiman Al-Qurdi ini, Al-Madani ini perguruan Datuk Kalam Malaya. Sidin mengarangin, memulai mengarang Asabila tadi Madinah, di mata Purani menuntung akan aja lagi sejarah orang Bahari berkesah. Nah, jadi mesti banyunya itu ngarannya banyu min itu aja ta. Mutlakan kada beputing. Bisa bahasa Banjarnya mutlakan. Banyu setruk, nah beputing kelak. Beputing setruk. Hah? Hah? Nah. Banyu gangan beputing kelak. Nah beputing. Memberi qaidir, jangan ada beputing. Orang nyambat banyak. Lamun beputing juga pang, tapi putingnya itu bisa balik-alik. Nah, ada. Di sini qaidir lazimin naatnya. Artinya puting itu, nah puting nang kadasing alihan nang tetap. Itu banyu gangan, ikan buah, kacangkil, nah orang nyambat gangan juga buat ke piring, gangan juga. Nah itu ya kan? Lamun banyu sungai, sewaktu di sungai bahwa buat kecirat banyu lah orang nyambat banyu cirat dibawa ke cangkil, banyu cangkil beputing dia tapi kalau tetap, nah itu tetap mutlak. Paham kah? Walau puting juga, tapi putingnya kada tetap itu mutlak. Airnya ini kita kada kawah hendak bersuci kecuali airnya mutlak. Jadi yang pertama-tama harus kita ini yakin jujur atau kita itu artinya ada bisi sangkaan yang kuat bahwa ini mutlak. Minta dulu. Selama kita masih ragu-ragu mutlak adanya, jangan dipakai untuk beristinja, berwudu, mandi wajib, menghilangkan najis dan lain-lain. Kada boleh banyak yang masih subhat ini yang belum ada kenyataannya itu. Bin nisbalil alim di halihi, ya kan? Ini masalahnya kan dengan memandang kepada orang-orang tahu dengan halnya si banyak tadi. Lamun kita kada tahu lalu pak, napa banyu ini mutlakah kadakah? Nah di sini Imam Syafi'i itu menurut pelajaran guru Bahari bahwa seluruh sesuatu asalnya halal semua. Haram itu adalah aribi mendatang berarti. Jadi kembali ke asal. Asalnya halal. Nah itu. Kama'il bahri seperti banyu laut, ya kan? Ya kan? Banyu laut. Menjadi alih ke lain, ampih banyu laut orang nyambatnya kan di laut lagi. Wa ma yanaqidu minhul milhu, dan banyu nang baku dari banyu itu menjadi uyah. Ya kan? menjadi uyah. Wa yallu ilaihi, dan lalu hancur babulik ke banyu pulang. Ini uyahnya kan banyu laut. Lamunnya jadi uyah bebuku itu kan kau dimandiakan. Tapi tak ada hancurnya pulang dari banyu laut. Mulia jadi apa? Diulah segar beristinja apa? Cuma hati-hati pang. Mun ada koreng jangan dianulon. Baik kan kata tadi banyu laut hasil. Apalagi korengnya disanggah situ kasihan anggah. Nahwul barat, nah seperti barat. Apa barat? Es lah, ya kah? Nah, es ya kita. Artinya banyu baku. Banyu baku. Selama baku itu kan kalau dipakai, ya kalau ini kan orang baku itu hancur, banyak hancur, kan boleh jadi pakai itu. Waladis tahlaka fihil khalitu,
banyu nang hancur padanya benda nang khalid. Nah itu khalid, ini khalid bukan ngaran orang. Khalid itu nang jadi satu lawan banyu. Itu arti mukhalatah. Arti mukhalatah itu jadi satu tuh Bang. Kalau mujawarah, nah itu masih kawal pisah. Ini si anu, itu mujawarah. Kalau mukhalatah itu jadi satu tuh Bang. Wal mutarassihi min bukharil ma'id tahulil mubla atau magli. Nah, ini dua bacanya nih, mubla ada, magli iya. Dia juga boleh dua. Jadi kena ada orang baca mubla, masih kamu baca magli, lalu baca pelengan, baca bujur aja baca. Dan artinya sesuatu nang artinya berpeluh daripada kukusnya banyu nang menyuciakan nang dimasak. Ini banyu yang dimasak, ya kalau dicukupi ada kalau kukusnya ke atas nang sini kan ada juga banyu. Banyunya ini kawa diukan apa? Untuk bersuci kawa. Wal mutagayyiru, mutagayyiri kalau nih. Wal mutarakhisi nang tadi nih. Walladhi istahlaka wal mutarakhisi, ya kan? Mutarassihin itu. Wal mutagayyiri bima la ghina anhu, dan banyu nang berubah tapi dengan sesuatu nang la ghina anhu. Paham kan? Artinya nang banyu itu menang. Banyu itu menang. Ini ada benda masuk ke banyu lalu obah, tapi obahnya sedikit aja. Artinya masih menang, si banyu itu menang banyak-banyak daripada merubah tadi, bisa dipakai. Awamid mujawirihi, nah ini lawanannya siapa? Si Khalid tadi. Atau ini campurannya mujawir. Arti mujawir itu nang kawa dipisah dengan mata, nang ini benda, nang ini air. Misalnya itu kayu garu. Kayu garu dibuat ke dalam banyu, lalu banyu itu harum bau garu. Paham kayak mana? Sedangkan garu itu kan dilihat itu garu, ini banyu. Nah, banyunya itu boleh aja dipakai. Walaupun kecampur, tapi namanya nyampuri mujawir ngarannya. Pahamlah. Nah, lamun kami nang kada babau lagi dibuat ke banyu dingin, ya Pak, sama warnanya jadi satu itu ngarannya mukhalif. Itu perbedaan antara mujawir dan mukhalif. Ujabul zaman bahari ada ulama datang di Makkah puluhan tahun di Makkah baru ke kampung takuni orang masalah arti mujawir dan mukhalif perbedaannya harap lakukan jawab li'annahu yusamma ma'an lughatan wa urfan, karena samunyaan itu yang di atas tadi ngarannya banyu baik bahasa Arab maupun secara huruf. Nah, apa arti huruf? Malau sullima ala zawil uqul la talaqqathu bil qabul. Itu definisinya huruf. Masalah ini andai kata diajukan kepada orang-orang yang alim, niscaya ujar alim ini bagus. Nah, itu ngarannya huruf tak. Lamun yang mengadakan bagusnya orangnya bumul juga, itu ngarannya kadang huruf itu bahaya. Kenapa kata lu? Nah. Jadi li'annal mazkur minas sittah yusamma ma'an lughatan urban hadis. Wa ma fi batini dudil ma'i, dan banyu nang di dalam ulat laut. Ini ulatnya di dalam laut, ada banyu dalam parutnya itu, banyu itu dihamusakannya, yang parutnya dikeluarkannya, itu pun mutlak juga. Asal ulatnya ulat laut, minum banyu lautnya, dimuakakannya bisa dipakai banyak tuh.
iwak laut nang kono itu ikan mbak sekalinya menginum 10 derung hanya 2 kolah lagi nih kok. Nah pangarannya banyak nang diparut iwak nih kok. Wa huwal musamma bizulal, bahasa Arabnya zulal. Li'annahu karena bahwasanya si banyu nang diparut iwak anak iwak jalan binatang anak ulat nang di itu jasiden laisa bihayawanin, itu bukan apa hayawan, bukan hayawan si anak dari ulat itu tadi. Nah wa majumi'a min nadan, dan nang dikumpul-kumpulakan daripada titik-titik hujan. Titik hujan kita tanah ya, banyunya itu mutlak juga. Apalagi dia orang bahari hujan yang hari Jumat atau hujan malam Jumat, nang langsung mulai langit kawadah, jangan terkena atap, langsung sama sekali. Banyak diambil banyak itu, bacakan Fatihah sekian kali, qul huwallahu sekian kali, falaq sekian kali, qul a'udzu sekian kali, itu jadi obat semua penyakit. Dahulu di rumah sakit Martapura ini ada baulah kolam di depan rumah sakit kita. Nah kolam itu lalu apa? Turun banyak hujan di situ. Nah, banyunya ini nang diminum maka ngelawan si pasien-pasien. Pada zaman Menteri Haji Umar almarhum begawe di rumah sakit Martapura Bahari. Apalagi nang banyak karena hujan yang hari Jumat itu, perlu balasan pasien itu. Nah, ada nama memberi pitua pulang sini, bacakan dulu Fatihah sekian kali, pulang Allah sekali, kalau sekali, di rumah kalian itu pasien. Namunnya banyak baik orang di rumah sakit itu kan payu rumah sakitnya. Walaisa nafasada batin fil bahri, bukannya hujan itu dari hinak seekor binatang di laut. Nah ini ada ilmu apa pengaruhnya kalau tahu. Ujarnya hujan itu banyak hujannya, asalnya banyak laut. Nah di laut ini ada binatang saling gonolan. Nah rupanya nang kaya gajah mempunyai belalai mengisap banyak laut. Kemudian disamburakannya, kalau disamburakannya ke atas, lalu kemana-mana itu di bawah angin. Itulah kisah hujan dia. Menurut di sini itu salah. Nang sebenarnya banyak hujan ini asal dari surga turun ke langit. Tapi ada lagi yang ahli kasar menyatakan bahwasanya itu bukannya binatang, itu malaikat menyerupa model binatang. Malaikat surga juga. Kita kadang misalkan masalah alam itu binatang pokoknya artinya banyak hujan boleh dipakai untuk basuh daerah, kata sebagainya, memandiin halus. Wa dalilul hasril mazkuri bil hadis bil hadasi ayatut tayammum wal ijma'u. Adapun dalilnya ayat tayammum dan ijma'. Ujarnya ayat fa in lam tajidu ma'an, hanya dapat tayammum ya Allah. Lamun kamu kada bisi banyu kalau ma'an banyu itu aja kada ada situ. Lamun kamu kada ada bisi gangan berkah itu orang jadi orang mengambil ke banyu mutlak itu mayusam ma'an bila qaidin lazimin, mengambil di ayat situ. Selain daripada ayat itu ijma ulang ulama kadang anunya ujar wah ini sepakat sudah itu. Wafil kubusi, adapun dalil memakai air untuk
istinja masahha min amrihi sallallahu alaihi wasallam bi ghuslatin wa fi ghariya habis bi ghuslatin. Rasulullah SAW itu menyuruh akan sahabatnya yaitu bi ghuslatin dengan membasuh. Ghuslah itu basuhan, paham kan? Kalau gusul mandi, kalau gosal apabila wainnya tabarik patah basuhan, apabila beras lemah mandi. Nah, jadi dalilnya Nabi menyuruh kalau beristinja tadi, Nabi menyuruh dengan air nan mutlak tadi. Lain daripada istinja, lain daripada artinya hadas. Nah, pada dalilnya wa fi ghairihima al-qiyasu alaihima. Ya kan? Dikiasakan atas yang dua tadi. Nah, kita ahli sunnah kan pakai kias dan ijma. Wa kharaja bil mutlaqil mazkuri al-mani'u. Keluar dengan kata-kata mutlak yaitu benda nang cair. Kal khalli seperti cuka. Ya kan? Ya kan? Nah, kada boleh kita itu beristinja nang dibasuhkan cuka. Apalagi cuka getah. Wal jamidu, sesuatu nang baku mengkaras katurabi fitayamum, ya kan? Ya kan? Katurabi fitayamum seperti tanah untuk bertayamum boleh kalau tanah. Sekalinya kita ini mandi memakai tanah bakubui lawan tanah. Kisah ada kalau orang bahari jar junub banyak kadada baguling di pasir, no baguling di pasir. Habis. Wa najasatul mughalladzatu, nah ini. Dan najis nang mughalladzah, ya kalau itu keluar daripada mutlak jiwa, ya kan? Wan najasatu atau kepada al-ma'i'u tadi. Wal hajarul istinja, ya kan, batu yang dipakai bais tinja, keluar juga daripada kata-kata mutlak lalai batu Pak. Wa adawiyatud dibab, dan alat-alat untuk menyamak itu wanahuma izza'faran, dan seumpama air kangkuma itu mimma quyida bilazimin, daripada putingnya itu kada terpisah. Nah, artinya orang menyambat itu putingnya itu kada terpisah-pisah. Model gangan entah kemana aja kita mendak tetap gangan, sampai ke basi-basi orang nyambat gangan juga. Malah bertambah cacanya gangan mbak jaga. Fala yarfa'u hadasan wala yuzilu najasan, maka semuanyaan itu kada bisa menghilangkan hadas dan kada bisa menghilangkan najis. Wala yusta'malu fi tuhri ghairihima, dan kada bisa dipakai untuk membersihi nang lain daripada hadas dan najis. Hima kembali kepada himanya itu kepada hadas dan najis. Fa in taghayyara hissan, andai kata banyu itu berubah, hissan bisa dilihat atau bisa dirasa, bisa dicium, itu ngarannya hissan. Wahdahu ta'muhu wahdahu, nah berubah ini cuma rasanya aja. Rasanya berubah, si banyu ini rasanya berubah. Aw launuhu wahdahu, atau warnanya berubah, warnanya benar aja. Aw rihuhu, baunya berubah, wahdahu. Taghayyuran fahisan, obahnya itu obah nang jahat. Nang kaya apa obah nang jahat? Bi an suliba itlaqu ismil ma'anhu, bahwasanya dihilangkan mutlak banyu tadi, hatta soro sampai jadi bihai sura yusamma ma'an mutlakan, kada mutlak lagi, ya kan? Orang menyambat banyu bangkai
Baunya bau apa? Bangkai. Orang menyambat banyu uyah rasanya masin. Orang menyambat banyu kapur rasanya rasa kapur. Apalagi rasanya rasa kapur, baunya bau kapur. Ini sedang nang wahdahu aja sudah. Apalagi nang dua. Warna long rasanya sama sekali. Nang kayak apa urusannya ini? Wa inna misalnya ma'an muqayyidan kama wardi. Nah itu seperti air mawar, ya kah? Itu ngarannya kaitnya lazim. Nah, awis lajar kalau ismun akhar atau timbul baginya nama nang baru kalmarokoh seperti gaman masalah. Wa kana dari tagayyur min khalitin, dan obahnya itu dengan benda yang kada dipisah lawan mata, ya kan? Jadi satu. Nah itu jadi satu mukhalifin lil ma, menyalahi bagi banyu fisifati awahidatin minan nasifat wa huwa ma la yumkinu qaslu. Ini tafsir bagi mukhalif nang kada kawan dipisah dengan mata. Tohirin bandanya nang mukhalifnya ini suci. Yastaghnil ma anhu, pulang kada bahajat banyu daripadanya. Bi an la yashqa saunuhu anhu, itu artinya kada ngalih menjaga si air daripada benda itu. Misalnya kakapurin seperti kapur. Ini banyu bercampur kapur. Warnanya berubah, apalagi rasanya berubah, apalagi dilihat pulang berubah juga. Rohwin yang sudah dihancur kapurnya tadi. Wa qatiranin, ada seperti qatiran ter yahtalitani bil ma, yang sudah dicampur lawan banyu si kapur lawan si ter tadi. Kalau ter hilang itu cat hilang. Wa samarin wa in kana sajaruhu nabitan bil ma, dan seperti artinya buah gugur di satu tempat itu ada banyunya, berubah banyu itu baunya kah berubah, rasanya kah berubah. Berubahnya itu karena si buah pohon kayu ini hancur di dalam banyu itu, berubah banyunya. Lam tasihhat taharatu bihi, kada sah kita bawa beristinja, baudu, mandi wajib, menghilangkan najis sebagainya. Itu jawabannya, ya kan? Li'annahu laysa 'ariyan 'anil quyud wal idafat fala yulhaqu bi mawridin nafsi al-'ari anha. 'ari itu kosong kita, anha anil quyud tadi. Nah, kemudian summa qala wa taghayyur taqdiriyun. Ini anu taghayyur berubah banyu itu dua. Ada taghayyur nam takdir, ada taghayyur hissi. Habis dalam masalah hissi balik kepada nam takdiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberi keselamatan hati dan lahir kita. Mudah-mudahan kita tetap dalam ibadah dan mati bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu min ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'at برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوه الا بالله.